Чурапчы улууһун Мындаҕаайы тыа хаһаайыстыбатын кооператива саҕалаата. Манна нэһилиэк ыһыынан дьарыктанар икки улахан хаһаайыстыбата кыттыһан, үлэ ордук тэтимнээх буолла. Мындаҕайы тыа хаһаайыстыбатын кооператива Союз эстиэҕиттэн быраҕыллыбыт бааһыналары сөргөхсүтэн үлэлээбитэ быйыл бэһис сылыгар барда. Быйылгы бааһынаҕа үлэ ыам ыйын 14 күнүттэн саҕаланна. Ол курдук сир оҥорор улахан кыамталаах техникалары ылынан Амма өрүс өҥ хочотун туһаҕа таһаарар сыаллаах Дмитрий Ноев бу кэскиллээх үлэни саҕалаабыта. Кини дьыалатын салҕаан күн бүгүн коллектив күүстээх үлэ үөһүгэр сылдьар. Биһи бригада быйыл 9 киһи буолан үлэлии сылдьабыт. Сэттэ техника, үһэ Беларусь, төрдө 105-наах. Икки сменанан, түүҥҥү смена төрт киһи, күнүскү төрт, биир повар онно түүннэри күнүстэри. Үбүлээһин эмиэ вовремя кэллэ. Сиэмэбит, ыһыы сиэмэбит эмиэ билигин ровно кэллэ. Билин данное время буллаана туохпут минеральный удобрениебыт Демофоска кэлэлик. Ол аҕыйах хонугунан кэлиэ, онтуйбутун буллаана кормовой ыһыыбытыгар туттуохпут. Билигин хортуоппуй олордор кэм арыый эрдэ буолан, бу нэһилиэк биир улахан хаһаайыстыбата Данил Павлов көмөҕө кэлэн үлэ бэрт тэтимнээхтик баран иһэр. Бу техникабытын холбообуппут түмүгэр биһиги биир сууккаҕа быһа холоон оҕуһунгааны диискэлээн бурдук ыһан бүтэрэбит. Быйыл улуус үрдүнэн уопсайа 504 га зерновой, 1600 га кормовой культураны ыһыахтара. Ата зерновой ыһыыларга биһиэхэ үс хаһаайыстыба дьарыктанар. Мындаҕай кооператив, комплекс бааһынай хаһаайыстыба уонна Мырыла Седальшев бааһынай хаһаайыстыба. Билигин бу бүгүҥҥү күн туругунан зерновой ыһыыларбыт аҥаардара түмүктэннэ. Кормовой ыһыыга 1600 гектар баарыттан билигин уже ыһан хаалаабыттара. Ол курдук Бахсы Чаппараспыта. Ольга Ноева, Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Мындаҕаайы.